Il y a des femmes d'intérieur, des poupées en sucre, des mégères apprivoisées, des paires de fesses sur des magazines. Moi, je serais plutôt libre et sauvage. Oui, c'est ainsi que je conçois l'amour, libre et sauvage. Entendons-nous bien. Sauvage ne veut pas dire cruel, mais animal. Par contre, libre veut dire libre. Bouche, bisous. Langue, baiser. Nez, odeur. Sein, érectile. Main, tactile. Main, caresse. Rein, va-et-vient. Fesses, allégresse. Sexe, mouillé. Sexe, avide. Pied, les chouilles. Oreille, sensuelle. Genoux, tout chou. Ventre, doux. Dos, frisson. Bras, enlace. Doigts, titille. Œil, regard. Joue, baiser. Cou, chatouille. Cul, cucu. Le monde manque d'histoires de fesses. Non, j'exagère. Des histoires de fesses, il y en a un paquet. Et souvent très tarabiscotées. Le monde a besoin de lever les tabous sur le sexe. Le monde a besoin de regarder son désir, ses pulsions sexuelles, droit dans les yeux. Oui, c'est ça. Ce n'est pas une histoire de fesses. C'est l'histoire d'assumer ses envies charnelles. Ne pas ignorer sa petite culotte mouillée, son érection. Où est le mal? Où est l'erreur? La faute? La frustration sexuelle engendre des comportements complètement loufoques. Quoi que l'on dise, quoi que l'on fasse, quoi que l'on pense, nous faisons tous au moins une fois dans notre vie un acte sexuel, quel qu'il soit. C'est universel. Aimez-vous les uns les autres. Les religions nous couplent kiki, chacune à leur façon. Aimez-vous les uns les autres. Ah, tu parles. Je ne pense pas que ce soit une invitation à la partouze générale. Pourtant, à certains, ça ferait pas de mal de se dérider la fesse. Peut-être que finalement, le monde manque d'histoires de fesses. Autour du sexe, il n'y a pas que des poils. Il y a aussi les tabous. Les tabous qui grouillent tels des morpions, nous pompant toute notre énergie sexuelle. Bleh. Ce sont les tabous qui sont laids, pas le sexe. Ne dit-on pas tabou laid? Comment arriver à parler de verge, de vagin,
à haute et intelligible voix, sans rougir, ricaner ou irrémédiablement baisser d'un ton. Oh, le dictionnaire. Essayons le dictionnaire. Je suis une fille, alors je commence par vagin. Alors, vagin, nom masculin, organe génital interne de la femme, composé d'un canal auquel aboutit le col de l'utérus et qui s'ouvre sur la vulve. Vulve, nom féminin, ensemble des parties génitales externes chez la femme et chez les femelles des animaux supérieurs. Ah, là, pas de problème, hein. On peut le dire à haute et intelligible voix. La définition est tellement technique que cela en devient glacial, alors que c'est une partie si voluptueuse. Et à quoi ça sert? Mystère et boule de gomme. Aucun mode d'emploi. Si quelqu'un cherche la réponse dans le dictionnaire, il sera toujours aussi ignorant. Voyons si la verge est aussi technique. Verge. Nom féminin. Tringle de métal. Oh. Petite baguette en bois ou en métal que l'on peut faire vibrer. Ah, organe érectile de la copulation chez l'homme et les mammifères supérieurs. Donner des verges pour se faire battre, fournir à autrui des arguments, des armes contre soi-même, instrument de punition corporelle formé d'une baguette flexible. Oups! Là, ça fout carrément les chocottes. Et pourquoi ça fait peur? Ben, simplement parce que c'est vrai que, parfois, la verge est un instrument de punition corporelle. D'ailleurs, il y a un mot pour ça. Viol. Il n'y a aucun érotisme dans un viol. C'est un sens unique. Non, un sens interdit. Ceux qui ne le voient pas ainsi ne se rendent pas compte du malheur qu'il procure à la personne qu'ils violent. Ils ne se rendent pas compte de la déchirure de l'âme et du corps qui à jamais sera gravée dans ces enfants, ces femmes, ces hommes. Ils ne se rendent pas compte du temps qu'il leur faudra pour s'en remettre, s'ils s'en remettent un jour. Tiens, et si je regardais sexe? Sexe. Nom masculin du latin sexus. Organe de la génération et du plaisir. Organes génitaux externes de l'homme et de la femme. Ensemble de caractères qui permettent de distinguer chez la plupart des êtres vivants deux genres, mâle et femelle. Familièrement en sexualité, l'obsession du sexe. Le sexe faible, le beau sexe, les femmes. Le sexe fort, les hommes. Et comment ils font ces deux-là dans l'accouplement? Accouplement. Nom masculin. Rapprochement physique de deux individus de même espèce et de sexe opposé, assurant la reproduction. Dispositif permettant de grouper deux ou plusieurs éléments de machine. Mais alors, quand deux hommes ou deux femmes font l'amour, ce n'est pas un accouplement? Oh, les cons! Ah, tiens, con. Si on regardait. Con.
Nom masculin populaire, sexe de la femme. Con, conne, adjectif et nom populaire, d'une grande stupidité. Alors, mon con peut être con, et ça fait con. Mais il peut être bien, et ça fait combien? Non, là, ça fait un peu... Tu montes, chérie? Bon. Je vais laisser tomber ce dictionnaire rempli de tabous puritains qui abaisse la sexualité au rang de... Qu'est-ce qui se tend, se raidit et double de volume à la moindre excitation? Le clitoris. Le clitoris est le seul organe dont l'unique fonction est de procurer du plaisir. Le clitoris mesure environ 8 cm. Il est composé de 2 racines qui longent l'os pubien et remontent se recourber sous le capuchon. Quand le clitoris est excité, l'afflux de sang le tend, le raidit, le double de volume, ce qui crée une zone particulièrement érogène autour de l'urètre et du vagin. Le vagin, lui, ne contient que très peu de nerfs à l'intérieur. Le contraire serait impensable lors de l'accouchement. Mais lors de la pénétration profonde, les faisceaux nerveux qui s'étendent vers l'orifice du vagin et de l'anus suscitent le cœur même du complexe clitoridien. Et alors là... Enfin bon, le clitoris est la partie la plus sensible de l'être humain. En effet, il contient en moyenne 6000 terminaisons nerveuses de plus que le pénis, dans un espace bien plus restreint. Autrement dit, sans clitoris, les femmes ne peuvent pas avoir d'orgasme. J'ai une devinette. Qu'est-ce qui déclenche le désir? Un regard? Une paire de fesses? Un rire? Un grain de folie? Une odeur? Un frôlement? Une caresse? Un centimètre carré de peau dénudée? Un corps tout entier? La naissance du désir, où l'on ressent le premier frémissement pour le corps de l'autre. On ose y croire. Pourtant, un seul regard et le feu est là, qui brûle tous les préjugés en une seule flambée. Le désir est plus fort que tout. Le désir est responsable de bien des maux dans ce monde de fous. Ou ne serait-ce la frustration de ce désir? Que font nos mains quand l'envie nous étreint? Elles masturbent. Elles nous masturbent.
Que le désir soit de moi à toi ou de moi à moi. Masturber, se masturber, masturbation, masturbatoire. Même si la masturbation, c'est le b.a.-ba, il y a tellement de tabous que certains n'ont jamais osé la pratiquer. D'ailleurs, on n'en parle pas. Est-ce que vous avez déjà rencontré une amie qui vous dit « Je viens de me faire une petite branlette, ça m'a mis la pêche !» Donc, si vous n'osez plus le faire, ou si vous n'avez jamais su le faire, ou si vous n'osez plus le faire, voilà comment vous y prendre. Prenez votre main droite, ou gauche, ou pourquoi pas les deux. Faites le tour du propriétaire afin de repérer les endroits sensibles. Techniquement, on appelle cela les zones érogènes. Ceci pour vous mettre en train, vous prendre en main, avant de s'attaquer aux choses sérieuses, c'est-à-dire se masturber les parties génitales. Pour cela, faites descendre votre ou vos mains sur votre sexe et comme pour votre corps, explorez, cherchez, repérez, caressez. Laissez-vous guider par votre plaisir. Il n'y a pas de meilleur conseiller. Vous pouvez lui faire confiance. Pour aller plus loin, je vous conseillerais d'associer à votre plaisir l'imagination. Alors là, vous avez un cocktail détonnant. Et si avec ça, vous prenez pas votre pied, moi, je ne sais plus quoi vous dire. Bon, bien sûr, faut pas faire ça n'importe où. Il y a des endroits où c'est difficile de se concentrer. Mais je suis trop moi. Je me mets à vous faire une leçon sur la masturbation, comme si j'avais affaire à des novices. N'importe quoi. Je devrais savoir que si vous êtes là à m'écouter ce soir, c'est que vous vous y connaissez un minimum sur la question, que vous vous êtes tous autant que vous êtes masturbés au moins une fois dans votre vie. Hein? N'est-ce pas? J'ai pas raison? Vous ne dites rien? Bon, allez, que ceux qui ne se sont jamais masturbés lèvent la main. Les autres prennent leurs pieds. Sur la table de la cuisine, dans le placard à balai, par terre, sur le canapé du salon, sous la table de la salle à manger, dans les escaliers, sur le rebord de la commode, dans l'armoire à glace, contre le lavabo, dans une baignoire d'eau moussante, sur le rebord de la fenêtre, dans l'ascenseur, dans la piscine, contre le grillage, sur l'herbe verte, dans un petit cabanon, contre un arbre, dans une voiture, dans les dunes, sur la plage, sur le pont d'un bateau, dans la cabine du capitaine, sous une douche bien chaude, sur la pelouse d'un stade, ta-dan-ta-dan, dans un couloir,
dans une classe d'école, sur le bureau du maître, sur le banc d'un parc, dans un lit, pour changer un peu. Je me souviens, le bout de sa langue contre le bout de ma langue me faisait l'effet d'une drogue qui se diffusait en moi comme le contenu d'une seringue héroïnomane. Tout mon être irradiait d'une chaleur atomique. Il m'a attiré vers lui. L'eau de la douche ruisselait sur mon corps épanoui. Une onde sensuelle me frissonnait à fleur de peau. Mes mains étaient pleines de la force de ses épaules, et par elles entrait en moi la force de son amour. Mon corps entier se fit caresse. Il ondula le long de son corps, corps perdu dans l'ivresse, corps à corps, encore, oh oui, encore. Et toujours l'eau de la douche chaude qui déposait un voile de brume autour de nos émois. Nos sexes se sont rencontrés, timidement se sont salués, reconnus, et ce fut les effusions des grandes retrouvailles, cris, rires, embrassades, enlacements, larmes de joie, regard animal, ivresse de l'altitude. Nous avons entamé la danse de l'amour, chorégraphie improvisée de deux êtres confiants en leur musique intérieure. Musique sans dissonance, tout en harmonie, qui passait de la lenteur d'un slow langoureux à la fougue d'un rock endiablé. La jouissance nous a explosé à la tête comme à la naissance de toute une galaxie. Ma gorge a râlé, gémi, vocalisé. Les soubresauts de son éjaculation ont emporté nos corps dans les hauteurs de notre plaisir. Ouh, quel beau ballet ce fut là, qui s'est fini dans un regard au sortir de la chambre. Une nuit d'hiver, assourdie par la neige, j'entrerai chez toi, poussant la porte délicatement, me faufilant. Je refermerai en évitant tout cliquetis. Retenant mon souffle, j'avancerai à pas glissés, le nez à l'affût de ton odeur. Je trouverai ta chambre, la porte restée entr'ouverte, toi, au creux de ton lit, enfui sous les couvertures. J'écouterai le rythme chaud de ta respiration endormie. Je viendrai humer les effluves de ton sommeil. J'enlèverai avec précaution un à un tous mes vêtements. Nu, je m'immiscerai dans la tiédeur de ta nuit, prenant grand soin de ne pas te réveiller. Quand ma température aura rejoint la tienne, j'ondulerai mon corps, telle l'onde d'une mer calme. Doucement, je te décrocherai de ton isolement. Mes lèvres, anémones gourmandes, se refermeront sur tes yeux, puis malicieusement happeront ta bouche. Ma langue, par son ardeur, finira de te réveiller. Je me loverai dans tes bras.
la caresse de ton sexe contre mon ventre. Oh, un gémissement de désir nous décollera de ta couche. Une fureur sauvage s'emparera de nos corps, et dans un feu animal, ils s'ouvriront l'un à l'autre. Mon corps engloutira le tien, par ma bouche, par mon sexe. Je te prendrai, tu me posséderas. Chaque parcelle de mon être sera tendue vers toi tel un geyser d'eau bouillonnante. Notre énergie sexuelle nous projettera jusqu'à ces mondes que la raison désapprouve. Je deviendrai tigresse, lionne, louve, mangeuse d'hommes. À grands coups de rein, tu me feras perdre la tête dans une envolée de plaisir. Ma jouissance sera tienne, ta semence sera mienne. Cela durera jusqu'à la fin de la nuit. Sans jamais se lasser, nos corps s'enlaceront, se pénétreront l'un l'autre. Chaque parcelle de peau sera minutieusement explorée. Le plaisir reviendra, reviendra, reviendra. Les nuits sont longues en hiver. Je suis une femme à homme. Oui, oui. Vous m'avez bien entendu. Une femme à homme, comme il y a des hommes à femmes. Et non une salope, comme il y a des salauds. J'ai une nette préférence pour les beaux bruns, qui ont une douceur dans leur regard. J'aime les hommes forts, pour m'y accrocher de mes 4 membres. J'aime les hommes faibles, pour la fragilité de leur cœur. Je les aime aussi rieurs. Dans un rire, on oublie tout. Les marques de la vie sur leur visage me racontent des histoires. J'aime la maladresse d'un mot, d'un geste qui laisse transparaître leur émotion. J'aime voir apparaître la naissance de leur désir. J'aime leur regard enflammé qui pénètre le mien. Quand ils me prennent dans leurs bras, c'est à chaque fois un autre voyage. J'aime la multitude des pays qu'ils me font découvrir. J'aime leur bouche qui parcourt mes chemins. J'aime ouvrir mes portes à leur ardeur palpitante. J'aime la rage animale de leur jouissance. Je suis une femme à homme, comme il y a des hommes à femmes. J'aime pouvoir m'offrir en cadeau à leur vie, me donner tout entière, toute confiante. Un des hommes de valeur, évidemment. Il y a des trésors à ne pas mettre entre toutes les mains, même lorsque l'on est une femme à homme. Je me laisse aller à l'ivresse. Je m'offre à tes caresses comme une princesse des Balkans, retrouvant son amant. Amour interdit qui pimente la vie. Et me voilà partie, chevauchant les steppes du Grand Nord, survolant les étendues ibériques. Je vois défiler au fil de tes tendresses une multitude de paysages, douces collines, pics montagneux, turbulentes rivières. Plus rien ne me retient, le monde s'efface, le temps s'arrête. Mon esprit s'enivre de cette folie bacchanale, me projetant vers des contrées inexplorées où l'on vit libre et sauvage.
Avec toi, ce fut l'émoi. Avec toi, pour la première fois, mon cœur devint fou. Avec toi, j'ai connu mon premier baiser. Avec toi, j'ai vécu mon premier amour. Avec toi, mon sexe s'est réveillé. Avec toi, je m'ouvris au monde. Avec toi, je voguais sur un tapis volant. Avec toi, un seul regard et le feu était là. Avec toi, mon corps devint doux, chaud, accueillant. Avec toi, pour la première fois, j'eus du plaisir. Avec toi, ce fut la passion. Avec toi, ce fut la déraison. Avec toi, mon esprit se constellait d'étoiles. Avec toi, plus rien n'avait d'importance. Avec toi, la vie était légère. Avec toi, je suis allée jusqu'au bout de moi. Avec toi, avec toi, avec toi, avec vous.